Dear Mr. Lonely. Adda nga rod ani kumarik norma dita. Isudyan na kasangaw. Tindak nga rod din pare. Sikan, ti sumaruno iti pila. Ayaw mo pare. Ipila kong tijip ko. Oh, Pletek, awatan mo na. Mabit lang mare Bariak ti kwarta. Saanon? Di mon bariyaan. Apa nga? Kat no, asidag dati pa panan. Adda kargak ijay likod. Dagiti lakok asaan ko ana ipaibos. Sige amit mare. Ti kwarta. Sige no di mo awatan. Sa anak ton nagluglugan dito yung jeep mo. Di naman rabakan iti kasta. Ay na, paypayswag ti imbagak. Kunam siguro mangrabraba ka. Sige, kukuha kon. Thank you mare. Una, imbag lang adda igatang yung iti sidaan nyo. Panayon nak ngay kan iti kwarta. Tunggal aglogan ka dito jeep ko. Ay kat met Angam kababain. Ape ang mabain ka. Manun atawan nga gluglugan ak dito yung jeep mo. Ay wala nga. Diyak pa ikat mabilang. Nasurukan alima atawan. Manipod naglako ak. Kasta ti kinabayagan nga gamamutan. Ay na Marlon, makiap-apa ka no di anak mo, iji basketballan. Ingka anawaan. Ingkan ata madama ti lutok. Ingkan tadyak mapanawan to'y buy-buyaak at telenovela. Hindi amatan. Kita mo nga rin tututwak. Idda pang pailaang. Ha? Paglutwan nakmanan kat maperdito ka man manicure ako ko. Apay nga ita kayo lang. Kinasarita pa yung aming tinaganak ti kinalaban ni Junior. Ayan day tang anak mo, taba-utak man. Nadungiran lang arudan. Bautang pailaang. Imbagak namin kadakwada andito'y dalaang balay nga agay ayam. Maburing daa. Kasi kamot latan ti agbuy-buya iti TV. Di damot makabuya. Junior. Agay ayam ka pa dito cellphone tagluto Uno, ingka iti ayan ni maming magbuy-buya iti TV. Dito yaklangan kusina, daddy. Bautan nagtumanan ni mami. Kan may saan na kaya't ngagbuya kami iti cartons? Sige, dito ka nga rodan. Ayan ni ading mo. Nagkuyog da kan ni tita Kati. Mapandakan o grocery. Junior, anda ka matgayam di kusina. Ape asaan ka asin murot kata kami ka ni ading mo. Ay, ayam da nga min ijerwar. Ayam, dinanog damatan. Dinanog da ka? Uwan tita. Ay, ala. Sana bali. Taingatangan kay tay ayam mo. Ha? Ay, robot. Wow! Nagmayatan. Anya nga iti bagam ka ni tita. Tayong gatangan na ka iti ayam mo. Thank you, tita. Isnak nga roden Ha? Sige, tita. Mapanak agay ayam ijay salas. Manong. Ape asaan manin nga agtagtagari day ta feeling a misis mo. Kasano asaan nga agtagtagara ko nam? 5 basak iji salas. Di man la imisam. Kaslawan nakita na. Kasla di ka pala naruam kan kuhan. Among mo tanti ugalin Kan ape asika ti aglutluto. Saan ka di anak drive ka ita? Nabannog ka anak maneho. Iso arumbang ani bakit mo ti aglutluto. Bayam latan. Ay, isukat asadot day ta asawam ta na irwam. Ay, di na pa'y mapanmasokon dagiti ubing iti eskwilaan. Saan na anapan innala ita iti eskwilaan? Ni tatang tinangsokon kadakwada. Agsinsin no blat da kaninanang. Anya lang ti araramiden na dito'y balay day ta nga asawa. Agpapapintas nga agtugtugaw. Agring kan bakit? Hoy, aldawan. Yung kailutuan iti kanan da dagiti ubing. Kain balon da. Bumangon kan. Ay, di na kuyudan. Makaturturog ak palaang. Asika na tagluto. Masapak nga biyahe ita. Madamdamatan nga agluto. Anya palaang ti oras.
Ay, kisaya mamad na ita sobra pa nagbuybuyam iti TV. Nang runa, no panawon ti pa nag-eskwela. Ne, pare. Kunak man, no si kati first trip ita. Naldawanak, pinagrubot kan inlutwak pa iti balon dagiti ubing. Kaslawan misis mo no kasta. Ay, nagsadot nga rod. Ay, no kasta. Sukata mo na. Di ka man nagsawiti kasta. Ewan gayam. Nadamag mo ka din. Tiyan niya. Natayo, hindi asawa ni kumaring anorma. Ni, apay anatay? Di mo madlaw iti ropa ni Norma. Problemado. Gapo iti bisyo nila kay na. Kat no pasaray danugan na. No saan amang tad iti paggatang na iti arak. Ay, unay matday tan agasat ni Mari Norma. Nasarakan dalat takanong. Anak kapaklab iti igit ti kalsada. Anatayo. Makipagladingit ha. Are, Agyaman na, pare Marlon. diya ka mo nga dagaan bisyo nila kay mo. Idi pa'y lain niya nakutiin na una nga anak ni. Nagbisbisyon. Dinan sinardangan. Binagbaga akmat nga isardeng na. Ngam kastaunay ti unget na kanya. Pasaray saktan nakmay. Ano apay mat, nga dadagiti kakasta klase ti asawa. Imbagan ka, pare. Tanasaya at ka nasingpat ka nga asawa. Saan mat, Mari? Ibagbaga dagiti kakadwam. Asi kakanot ti agluto no kasta nga agawid ka ijabalayo iti malam. Ni, nagluloko mo dagita. Ta istoryahan dapay kan ka. Kasta kumamat nila kay ko, pare. Ngam... Anyan. Puro rigat kan sakripisyo ti impalakam na kanya. Daddy, mabisina kon. Anya? Ayan ni Mami. Ada iti likod ti balay. Ada kasarsarita na iti cellphone na. Awan ka din ti tinapay, Jeref. Diyak kayat, Daddy. Di adda chocolate na ti kayat ko. Dito'y kapay lang. Indak man kasarita ni Mami. Ha? Sika talaga. Joke lang, Dayjay. Wan, kumaya. Mabilang ada kami nilakay ko. Oh, apay. Mabisin ka nun ni Junior. Ado mo titinapay, Jeref, Tigayat na ngamin kat di nakasamsamit. Intimplam ko man iti Diyos na. Si kantimang timpla iti Diyos na, tada ka man. Daddy, ni Mami ngay, saan tayo manan akalangan amangan? Ada kasarsarita na iti cellphone na. Nagimas pa ito'y inlutom, Daddy. Ibusan ta na. Daddy, apay anak kaungungot ni Mami. Awan nga rod. Kanayon na kami akad dalan kan bautan. Naawan kayo dito'y balay. Isuamas kay kayat mi ti agay ayam ijeruar. Kasta? Nuagbuya kami iti TV. Iddapan na. Mapan kami kanu agaramid iti assignment me. Ala, pasensyaan yun ni Mami. Kabutang mi ni Mami, Daddy. Isu nga itugot na klangan, wag pasada ka. Tapno masursurok mati ag-drive. Bakit? Apay aya tunggal maturog ka. Kat nakatalikod kalat ta kanya. Nabanugak, di nakalbi-kalbitan. Day tala cellphone mong tigiga, ma'am. Uray ta nga trabi. Into nagring. Song batam, kat rumor ka. Manupay nga oras kay Jerwar. Ha? Maririingam, dagita. Apay kumasaan. Sipsiputak amin agaraw mo. Taapay asip-siputan nak. Apay, agsuspetsa ka nga dadakas na aramida. Kasla kayat ko apanunutan na kasta. Nagrugit ti panagpampanunot mo. Lalakim ti kain inawag mo idirabi. Tsak kaya't ti makisarita kan ka. Sa dino ti papanam.
Apay ngayon nalam dagiti pungan kan ulos mo. Awan bibiyang mo! Ay, matuman ti biyahe ta. Ano pa ti pasaheros ko? Aron pare, bakasyon namin dagiti estudyante. Nimot mari norma ti bimabay ti tricycle. Ay, ingkatulungan na pare. Adu ti kargana. Adan na ayon ti pasaheros mo. Wala na. Mare, tulungan ka. Agyaman nak pare Marlon. Oh, at iti pasahe. Ay, agad ka. Agawit ka na ya. Una, iso nga mayak dito terminal. Si kaka dito nakapila. Ano pa ti pasaheros ko? Ipasublat mong iti sa bali dagita pasaheros mo. Tamapanta pa'y agmerienda. Kababay matkin ka, ha? Gumuraakan ka, nagkadkad ka. Ha? Italaan nga inawis ka, pabainan nakman. Anya? Sige. Ipasublat ko niti kumpare. Iso adito'y tinangawisakan ka, tanaimas ti pansit dalito'y. Mabsog ka. Agyaman ang itipan ng awis mo kanya ka. Si kakit dimot, kasla saan tangag gayam. Kumusta ka nga eh? Tanay, awan mo nila kay mo. Limag antibiyag kong pare. Sa anak ko nga agner-nervyos iti inaldaw. Idi nga min si bibiyag pa'y nilakay ko. Kanayon nga wala. Ayun gayang pare. Nakitak ni Mrs. mo iti terminal idi awan ka. Into do di may sa akadwam a driver. Nakitam gayam? Wan, kasla balasang. Ha? At dakulay tibok na. Kan nagdadakil taritos na. Ay na, nagseksi gayam ni Mrs. mo. Sigo da kas jay. Nalaing ka amang tarakan iti Mrs. ha. Saan ba't ha? Kasano nga tano siyak tagbalin a Mrs. mo? Ha? Nukas pangarigan lang ang tamapasamak dayta. Sa anak aseksik, akaskin ni Mrs. mo. Sa anak ngag-make up, ngam kita amat Nagagat kan nalaingak ngagbirok iti kwarta. Sigurado asaan tayo ang mabisinan. Ayan ni Mrs. mo. Awan mo dito balay na sang patak. Dayjay nga asawam. Luklukon na ka. At dalalaki na. Anya? Nakita. Ipakita ti picture da. Mabit lang ha. Oh, kita. Isungag pa iso. Oh, dayta jay lalaki na. Diakin ko kwa iti gym dita asidag ti palengke. Kasaritak tuman ni manang mo. Kasaritam lang. Unay matan. Nagsingpot kan nga asawa. No kastalaang teramidam. Ikam iti pagnakman na. Di naktalikodan. Nas kinapagsaritaan ta dayto yabanang. Ibatam ti takyag ko. Masaksakit anak. Apay di mo kaya't akitaan tiladawan nga ipakpakitakan ka. Nga dakadwam ang lalaki, ha? Aramidak amin para iti pamilyata. Uray may sahak lang nga driver. Kabalak nga isakat ti panagbiag tayo. Hanggang kastoy lang ti isubad mo. Patanak! No di mo kaya't nga ireklamo ka! Asino ti pilyam? Da kami a pamilyam. Wano dayjay a lalaki. Mas pinili ni Mrs. ko dayjay a lalaki na. Tay di awanak, ginundawayan nan tipimanaw. Dua atawan asa na nagpakpakita. Ket awan ti makaam mo, no sa dino itan ti ayan na. To'y pagayam mo, Marlon. Marlon pagayam ko, laglagi pamlaeng. Aron bang lang agtultuloy ti biyag, uray no awan iti denayo ni Mrs. mo. Laglagi pam dagiti anak yo amang namnamaken ka. Saan lang akas ama, ngamkit di, kas inadan. Ala, ket agbalin ka natibker, ket ipamaysam ti imatang mo kadagiti anak mo. Panunutem ti masakbayan da. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marlon, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Marlon. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag. Barang makaipaay ti adal kadagiti naayat adumdungeg. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Marlon dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Pangaasim ko maanak ko. Ituloy mo ti panagadal mo. Saanan, nanang? Tulungan kayo langan ni Jetalon. Narigat ti agtrabaho ijay talo nanak ko. Kan may sa, ubing ka pa'y. Katrumbang laang adda ka kuma ijay pagadalan. Saanan, nanang? Talaga masaluta kon. Huston ti grade 2 analpas ko. Ay naanak ko, pangaasim ka di ta saan ko maakas ta. Kita am dagiti padam nga ubing, agis eskwela da. Sige. Na magagalitak to inton sumaruno atawan. Agadalak. Basta masadutak ita. Agi way-wayak langan itinwang, nanang. Anya? Marlon, apay adi ka pa'y nakapalas? Saan ka kadya mapan di eskwelahan ita? Saan, Dani? Di ako nag-eskwela. Apay ngay, Masaduta kon. mapantakit din. Saan ka diya kung ni maestra tayo? Asayatin tayo ti agadal, aging ga makalpas tayo. Wen. Ngam no siyak. Talaga masaduta kon. Tulungak langan dananang ijay bangkag. Anya, nagrigat ti agtrabaho di talo na niya. Iso ti sang kay bagadag iti dadakkel tayo. Wen. Ngam ano sa kun Apay, di mo ka di kaya ti agbalin na soldado? Saan ka di aday ti arapaap mo? Wen. Ngam. Nagbaliw itan. Talaga ngamin ang masaduta ko na sumrak. Isu asikalatan ti sumrak ijay pagadalan. Dani. Unay ka nanak ko. Nagbudot ti darang ti ilit. Ngam adda ka dito igarten ngagmulmula. Anya nga ron nga hinanang. Anusan ta isumot ti pangalalaan iti pagbiag. Ay, no kumangamin nag-adal ka iti. Amangan no saan akas to iti biag mo ita. Ay, saan abale, nanang? Kabalak mat. Kan saan abale adya akong nakaadal. Basta maanusan ko matikabsat ko ti agadal. Hagyaman nak tatultulungan nak amang paadal iti kapsat mo anak ko. Awanan yaman na, nanang. Kaya't ko ang makaadal ti kabsat ko. Tadyak kayat nga agrigat tumat. Agyaman nak unay anak ko. Takas ta ti kapanunutam. Kat sapay ko mga rod tamaanusan ti kapsat mo ti agadal. Nanang. Makitak mat. Kat nagagat nga agadal ni Garli. Wan matkit di ay wan gayam. Apay, awan ka di pa'y ti plano yukin ni Glory nga agkalaysa. Awan pa'y, nanang. Saan pa'y kano nakasagana makiasawa? Tati ko nana, maam-am mo mi pa'y anaimbag titong galmaysa.
Marlon, Oh, apay, Glory. Kaslada kayat mga ibaga Marlon. Ibagamon apay. Adda ka di parikot. Awan. Ngam kayat ko lang nga ibaga. Asapay ko mata maawatan nak iti daytoy nga aramidak. Ha? Ni. Anya ti kayat mo asawan. Marlon, agwin nas wasta ko man. Anya? Wen, ado pa'y gayam ti kayat ko nga aramidan iti biyag ko. Sana bali. Tano talaga ada ti para iti tunggal maysa. Agsabat tulat ti dalan ta. Ngam, mabalin mo matlat ang aramidan. Di ka matlapdan, no anyaman ti arapaap mo. Wen, ngam, talaga akayat kong agwin nas wasta pa'y. Ngam, apay, Glory. Anda ka di nagkurangakan ka. Uno, gapo ka di, tas anak ka nakaadal. Idinto ta di adal ka. Sana kasta. Inayat ka lata. Uray saan ka anak kaadal. Ngam sapay ko mata maawatan nak. Sapay ko mata saan nga agsaksakit tinakam mo, Marlon. Uray nakiwin na swas ni Glory kan ka. Di mo kumamot papasan ti bagim, pare Marlon. Pare, Nasakit nga agpaisto ti mapaay kan ayat. Nga masapol nga aklunam. kasladyak maklon pare. Nasakit tiriknak. Gaboy tinapasamak. Nasakit na talaga. Nga masapol nga aklunam. Di ka pa idagal iti sakit amerikriknam, pare. Pare, Igad mo kiti ti agtrabaho. Saan aday ta ti pakadadailam? un pare. Ngam, jak amuno agayatak pay. Kasla ngamin na igulpi ti panagayat ko kun ni Glory. Di tayo mo tigasat, pare. Ngam di mo isara tapusom kan ayat. Addan to ti ipaay ti Diyos at talaga aparakan ka. Agyaman ako na manong. Gapo kada kayo kaninanan. Nakalpasak iti panagadal ko. Awanan yaman na ading ko. Kat pagyamanak mat, taingad mo ti panagadal mo. Wan manong. Gapo ta amok asyak matlaang tinangnang ro nga agnomar. Kan maysa, jak kayat asayangan dagiti sakripisyo yo para kanya. Agyamanak ading ko. Manong, napagadal na kon. Naipasimpampayan ti balay tayo. Iso mga asawa ka kumamatan. Ha? Asino kumangay ti asawa ading ko. Nagadumat abalasang dita, manong. Adamat ni Layla akaaruba tayo. Nasingpat kan nagagat. Ha? Wen ading ko. Adu di ta babalasan. Ngamsan akas karina ti mga asawa. Tanarigat mat, no asawa ak ti jak ay ayatan. Sabagay. Marlon, anak ko. Sigurado ka ngay ayatem day dya babae. Wunanang, Ay ayaten na ka nga tamay. wunanang. Mariknak day ta. Ay, Apay ka din, nanang. agdwa-dwa ak ngamin iti day jay babae, anak ko. Sabali titigtignay na. Ha? Nagpintas. Kan atidog dagiti kukuna. Kasla saan anairuam iti rika. San abali, nanang. Tanasing batmat. Amo namat siguro ti agtrabaho iti unag ti balay. Ala, sapay la ko mga road, anak ko. Love, mabalin ka di nga ikanak iti kwarta.
An-anwam ti kwarta, love. Ada kaming pag-invest sa negosyo. Barang ag doble, wano ag triple paikit di. Usaram a kapital? Kaslakas di nga roden. Mano kumati ka sa pulam. Uray 10,000 laang, love. Ni, nagdakalmat kayam, love. When ta pag-invest ko nga rod. Kinapudno na, saan laaday ta? 20,000 ti kasapulan. Ngam, ada kwarta ka 10,000. Iso ajay pang nayon ko lakuman ti daw-dawatakan ka. Kasta ka di? One love. Oo, anya. Ada ka di maitad mo kanyak? Ala. Ikan ka nga rod, intong bigat. Oh, thank you, love. I love you. Ay na. Ay ayatan ka mat, Leticia. Ay na, Manong. Apay nga inikam itidakkel agatan ni Leticia. Kayan ayat ko ni Leticia, ading ko. Isunganuan niya ti kasapulan na. Ipaay ko. No lakit di kabaalak nga ipaay. Anya? Katwan mat. Kasta talaga ti agayan ayat, ading ko. Apay nga siyak, Manong. Jakmat maiturod ti agdawat iti kwarta ka ni Gary a boyfriend ko. Agduma kayo iti kasasaad, ading ko. Katno kastaman bilang. Nasayat Tasaan asika ti agkasapulan. Ading ko, sapay ko matamaawatan nak. Wen, maawatan ka, Manong. Ngam, di ka kumaunay. Apay, pangaramatan na kano ay ti kwarta. Adda ka no pag-investan na negosyo. Investment, Manong? Wen, ading ko. Barang ag triple. Sapay la ko mga rod, Love, kumusta nga ije ko naman nag-investam? Nagbayad akong love. Ket, adda na pasublim. Awan pa'y masapol nga agtrabaho akpay, tapno adda income na. Kasta gayam. When love. Ala An-anusam nga rod, love. When, para matlaang kadata. Manong, nakitak matjay nobyam ijay mall. Ket, anya ti araramidan na ijay? Nakitak ang naggatang itinginginaan abag, kan sapatos na. Anya? Wen, Manong, ada kadwa na babae. Best friend na siguro. Nalabit akasta, ading ko. Apay, di nakadiimbagakan ka, arumarda? Saan mat? Ang mga nuawan load na, eso adinak inawagan. Ay, kita Manong. Amangan mo't no jay kwarta mo, tinapan na in shopping. Ay, Un nga raw, anak ko. Iso adi na kainayaban amapan ijay maul. Kas itinakunak. Agdua-dua ak ititigtig na iday a babae. ay na, adday ta kayo manananang. Di yu kumamat pagatapan adagos ti kayan ayat ko. Ay napasensya ka na, anak ko. Ngam saan ang maikat day ta iti panunot ko. Gapo iti nakiitak at tigtignay na. Uray siyak, Manong. Sabali at talaga ti atap ko iti dayjay a girlfriend mo. Ay na, nanang, girly, ading ko. Huston, di yun pagtinulungan ti kayan ayat ko. Nanang, iawit ko ni Leticia. Agdan na kamin. Anya, Nanang, no agdan na kayo. O di agkalay sa kayo. di na pa'y ngarod kayat, nanang. Ay, Apay, nanang. Di yu ka di kayat? saan nga iti kastanak ko? Gam nasaysayaat ko man no agkalay sa kayo pa'y nga umuna. Tapno nasayaat matla ang ti panagdanayaw. Sana bale, nanang. Sumarunun to ti kalaysa. Oh, love. An-anwam day ta papel.
Papirma ako makan ka, love. Ha? Para itian niya. Pagsayaatan daytoy. Tapno masigurado ti seguridad na daytoy balay ken lotem. Ha? Anya nga itilinaon na dayta. Ibagbaga daytoy kasuratan, asikalaang ti akin ko kwa iti daytoy abalay ken lote. Ah, kastagayam. Wen love, iso di ka nagduadwa. Pirma amon. Ala, sige nga Rod, love. Pirma akon. Naimbag nga orasyo. Kastamat kada kayo, madam. Asino da kati? Siyak ni Mary. Imayak, tapno kita daytoy abalay. Ha? Tapay, madam. Kat no nabayad akong daytoy abalay kan lote. Adami ng kanyak ti papeles na. Nagperma ka mat. Impag na ni Leticia. Ha? Anya? Diyak amo dayta, madam. Kasano adi mo amo? Oh, at dadag ito'y apapeles. Nakalanad amin dito iti agreement ta. Inla kumun kanyak da iti abalay. Kat inton sumaro no abulan. Sublata kun da ito'y balayo kan tiloteo. Madam, mabalin ka ding agsubli kayo inton maminsan. Tapag saritaan mi pay daytoy abanag. Sige. Ikan kayo itigundaway nga agsarita, kan agsagana. Marlon, at pakadak Ada pa panak, ang mga numabayaganak ijay. Leticia. Ha? Apay Marlon? Tinong panak? Pakawanan nak no nadiswan ka, Leticia. Ngam apay nga inaramid mo ti kastoy. Apay nga inlakom ti balay kan ti solar. Anya nga lako? Saan, Marlon? Di kan aglibak. Amo kun ti amin. Gapo ta imay dyan nakagatang. Kat imbaga na ti amin kanyak. Huh? Lino kunak, Leticia. Imo na. Jay kwartak akinunam apag-invest mo. Ita, daytoy balay manan tinagdiskitaram. Kuha. Gapo ka di takastuyak lang. Gapo ka di tawan adal ko. Gapo ka di taamom ngay ayatan ka unay. Kat nalakalaan ngay yalis mo ti alipuspos ko. Dangganak ko, Marlon. Ilawlawag ko ti amin. Saanan? Awanan tinaskan nga ipalawag mo kanyak. Maawata kun no apay adi mo kayat nga kalaysata. Marlon. Ngam di mo maaramid ti kayat mo ita. Isublim ti imbayad da iti balay ko. No di mo kayat nga idarum ka. Guston pare, di ka nagladingit. Sana bale, tanasulbar matlangan ti amin. Maladingitan ak unay pare. Inayat ko iti kasta unay ni Leticia. Isu anag talakak unay. Ngam ginundawayan nak. Ay, pare. Ginundawayan na ti kaawan adal ko. Kan tinalaw sa panagayat ko kankwana. Apay akastoy, pare. Nagmalasak matin kan ayat. Hindi damo. Insinanak ni Glory. Hanggang ita, kastoy manan tinaramid ni Leticia kanyak. Guston ko nakmet. Ala, isardang munti pa naging inom mo. Sana makatulong kan ka dayta. Awanan ti sir-servite amin, pare. Imbagkan ka. Tanatonoy mo dagiti arapaap mo. Idinto ta siyak. Nanumuak lang arudan. Lino ko nagpailaan. Di kagsawi ti kasta pare. Dayawin ka kit di Tanapagadal mo ti kapsat mo. Ket nagbaligi met. Ket gapu iti kinagagat mo.
Nakaipundar ka, iti sa nikwam. Pare, Saan mo na panunutan pa ni Leticia? Saan nga iso tinaikari aparaken ka? Dumteng to ti tiyempo. Asumangbay ti babaya talaga aparaken ka. Tay makaawat ken ka. Ken pudno amang ipatagken ka. Nasakit tirik na, gapo iti napasamak. Ngam na iliwliwag kumatan ti amin. Kat dito'y ko ana amiris, ana pataglat ta, ti kaadda ti adal. Naurnos matlaeng ti parikot nga impaay kanyak ni Leticia. Ngam kalpasan day ta, awanan ti damag ko, may papankan ko ana. Kat panawan laangan ti makaibaga, no mga sawa akpay, wenno saanen. Alakastan kat agyaman ako nay, to'y pagayam mo, Marlon. Agyaman akpaga Marlon iting ka panangipinglay ti pakasaritaam. Husto launay tinakunam, anapatag ti adal. Kaya't agpaay da ito yung inspirasyon, kadagiti agad-adal pailaeng, asaya atin nyo ti panagadal nyo. Taday ta ti tawid, asaan to amapukaw kada kayo. Saan amatakaw ti asino man. Kaya't no may papanmet kan ayat, tay ko nadangaruden, nasaktan ka man ita, ngam di mo kumasaraan tapusom, itinagan ni ayat. Tadumteng tumatlaan ti talaga aparakan ka, pagayam Marlon. Bueno papagayam, hingga nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga imong patulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Marlon, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Narabyan ka man ang nagawidan. kat, anya ko matibibiyang mo. Apay ang nagawawid ka pailaang. Ijay kalakuman ayan ti babaim nga agtalinaad. Apay alapdan nak nga agawid dito'y balay. Balay ko mat dito'y Aglisi ka man ka dito panak. Ha? Ay, durnaklatan! Hawanan kay ti ba? Agtalnakan yan! Anay ko! Gunggunam! Sao ka nga minasao! Mami, kumusta tirik na? Tinangran na ka ni Daddy. Mayatan tirik na kanak. Ayan ni Dadim. Kalpasan anangan, pimanaw manan. Imay nan sa inala dyan motor na. Ala, maturog kan. Adapay klase minton bigat. Kasano kayon, Mami? Mayatan tirik na. Dinakpagdanagan. Saan la ko man nga gawawid ni Daddy dito yung balay? Kanayon na kamot asaktan. Marina! Victor, si kamot gayam dayta. Di nakpay talyawan. Papanamaya. Ijay man balay dananang. Mapan ko pa siyaran. Umaykan, aglugan kan tay tulod ka. Saanan? Adapayong ko. Magmag na akon. Umay kakit din. Libre da ito'y pagluganam. Saan ka ngagplete? Di ad-addan akababain. Umay kakit din. Si kamat. Kaslasan tangag kumare. Sige man laangan. Kumusta ka, mare? Kastoy, may atlat tamad pare. Kanayon ko ang mailugan dyan ako iti bunyag ni Mariel. Aya? Balasangan dyan anak ko iti bunyag Nagagat nga eskwela. Isungan ano sa kapag iskwelaan. Wala, ano sa mapagadalan? Ikarkarigata ka pare. Mare, naday baga ka. Hindi mo ko matagidaksen. Anya day ta pare? Nakitak mat ni pare Arnel. Agda ka kuyog na nagsiksi a babae. Ha? Sinurot ko ida. Kat siniputak no sa dino ti papananda. Simrak damat itimay sa boarding house. Huwan pare. Adda babae nila kay ko. Ay, una yan. Luk-lukwen na kamat gaya man. Ay,
Ne, pare, nakadanon tan dito balay ni Nana. Ay, wala niya. Tanitan mailabas. Bumaba akon pare Aha. Anya oras ka nga gawid? O may kan tusukunin. Ay, kababain mo tan Magmagnaakton nga agawid, pare. Si kamet. No kayat mo, urayan kan dito ruhar. Ditak pa lang waiting shed nga agistambay, pangururayakan ka. Ha? Jakmat ipalubos ang magmagna ka nga gawid. Nagadayo ti pagnaam. Apay, kinabil na ka ni Arnel idirabi eh. Ha? Nagkuna Nanang. Imawag kanyak ni Mariel. Uray lang makasangsangit. Pinabuksitan na kakano nila kay mo? Nanang. Kumusta ka? Ay, mayat mo tan Nanang. Saanan sakit ti tiyan ko. Ipalubos mo lata na kasta ti aramidin na kan ka, di babairo nga asawa. Barang agbalbaliw tumutlaang Ay unay kat nga anos mon, Marina. Nanang, umayak ko mabumulod ti bagasyo. Kunakon ka. Kan, ada ka di kwartayo dita. An-anuam ti kwarta. Igatang mo, itipakan mo, iti irresponsable nga asawam. Pagpuunak ko Nanang. Kaya't ko ngamin ti agisursur iti lamlamas dito'y lugar tayo. Ada no kasta ti pangusaram. Ay kat mapabuludan ka. Agyamanak Nanang. Ni, talaga nga inuray nakgayam, pare Victor. Una, kunakmat kan ka nga urayan ka. Nakis-istorya ka dagiti padak at tricycle driver di ta waiting shed. Ay na, kababain unayan kan ka. Intulod kan inuray naklangaro doon, di nakpay pagpletsyon. Nagtal na ka man dita. Kaslasaan tangag kumare. Ala, aglugan kan. Taitulod ka ni Jabalayo. Ay na, nakanaanos kalakit di kanya akon aya, pare Victor. Mami, intulon nakmanan ni Ninong ko Victor ikieskulaan. Iso adya inted mo akwarta, pinagmerienda kon. Ay kat nagsaya atan ngayon kasta anak ko. Nakasingsingpot kanyak ni Ninong ko. Talaga ka di aninong ko? Katuan mat. Ala, inkaalaan jay photo album, ta ipakitakan ka. Inakalaan, takayat ko ang makita tila nga idi ni Ninong ko. Ayan na dito ti picture na, Mami. Dayta, o kagam dayta photo album. Ayan na dito, Dayta Iso tinangawit kan ka idi baby kapaylaang. Idi pinabunyagan da ka idi simbaan. Ay, nalukmagmat gayam. Kulot-kulot ti buok na. Iso nga minti uso idi anak. Kimutong-mutan taagasam ngay. Agtalon kan agmaneho iti tricycle numalpas nga agtalon. Anta ka di asawa ni Ninong ko, Mami? Nabalo ang nasapa. Nagsakit jay misis na idi. Iso nga ison tinangisakad iti panagadal dagiti anak na. Iso nga adda anak na a teacher ken nurse. Ay, kasta kumamot ni Daddy anya, Mami? Responsable nga ama? Nasinpot ni Ninong mo, anak. Isula ko man tinagbalin a Daddy. Marina, anya jay maangot ko na lang si dito'y balay. Jay lakok alamas dagi jay. Aglako ka? Katuan, nagbasit mo tiyaw awat mo akwarta. Saan nga umanay apagbayad ka dagiti babayadan? Agan-anos kayo Isumater aramida. Agi sursur-surak paikit din itilamas kadagiti babbalay. Idi pa'y kumang inaramid mo na ita. Makapagbuisit kayo kiddi. Dawat kayo adawat! Tiyak samot makalako itilamas. Awan mo't lati gumatangan. Malugi ako no saan ko ang malako dagito itangalda. Pare! Nagpudot! Magmagnakakit din. Umay ka naglugan. Saanan pare? Kasano ang makalako ak ngayon aglugan ak dita tricycle mo?
Naskan nga agi sursurak pay. Di mo mat nga minasasao kanya kaglako kagayam. Adamok apagilakwam. Umay ka, tamapantay jay. Sigurado ang maibos adagos dagita lakom alamas. Ay, nagsaya atan ngayon kasta pare. O sige man nga rod, tapno makalako ah. Ay, anya nga, awanay. Naibusan. Ay, gumata nga kumapay. Eh, pasensya kayo ah. Pasensya dagiti na ibusan. Inton maminsan nga agsubli ka nga umayaglako. Nainayo na mong tilako, mare. Uwan, naynayunak ton. Hagawit ang arudan. Itulod nagmanan pare. Katuan ha. Anya iti ramidag. Awan mo ti papanak. Itulod kan. Sakbay nga gawidak. Nagimasin ti lutlutwam asidaan tayo ita, mami. Nakalako ak ngamin anak. Napaibos ko dyan lako kalamas. Kurang pay ah. Noawan klase. Kaduan ka ngaglako, mami. Sige anak ko, tapno tangdanan ka. Marina! May ka dito! Ni daddy, si Mang Putin. Marina! Italamanin nga agawin. Marina! Ay, panak ni daddy. Bantayam dahi tulot-luto. Tamapanak iti ayan na. Wan, mami. Apay aya, kasla makaungungat ka. Apay nga impidagnak ti didin. Anya ti basor ko kan ka. Anya ti relasyon mo iti dadya, Victor? Ha? Sumungbat ka! Anya ko ti relasyon mi? Agkumpare kami laeng. Tanak na ti bunyag dyan na ka. Niko! Idarom mo ti awanan bain a lalaki. Kabilin na kamutan ti awanan bain. Nanang. Diyak kayat ni daddy. Kagurgurak ni daddy. Anak, sana rumbang nga ibagam ti kasta. Ay, rumbang lag a pagsasawam day jay a lalaki. Irresponsable lang a rodan, dangran na kapay. At dala dito iti talaga a pagsasawak. Anak, ingkaman lukatan jeri daw. Madamak nga agsagsagana kadagiti ilakok alamas. Wan, mami. Ninong! Ni mamim ngay. Mami! Nininong ko! Pastragam, adak dito kusina. Sumre ka kano, Ninong. Agyaman akbasang. Oh, Marina, nakasagana ka din. Adi sagsagana ak pailaang pare. Ay katulungan kan atap no mabita malpas. Sige man nga rod. Mapanmat ngamin ag eskwela ni Mariel. Kalpasan na may tulod ka iti paglakwam. Itulod ko mat ni Mariel iti eskwelaan da. Ay na, nakababain unay kan pare. Permiti pa ng tulong mo kada kami. Mami, rumbang lang ang maragsakan ka. Ngamin, saan na tayo mat nga mo tulungan ni daddy? Baybayan na tayo mat. Oh, nangag mo. Ti anak ko ni tibunyag, tinagsao. Naipaibos mo manen dagiti lakom alamas, mare. Uwan nga rod, agyaman ak iti tulong mo, pare Victor. Masyanak namin kan ka, iti aramidan nila kay mo. Sana rumbang asaktan na ka. Nadamag mo tinaramid na kanyak? Nadamag ko, katagburburak ti darak iti dayta tao. Makitak to lang. Bayamon pare. Apay adi nang ran na kamanen. Kuwang amin. Nagselos kit din kan ka. Anya? Nakita na ta kano nagkuyog. Kat ada kano mangmangag na akanayon nakakadwaan nga umay aglako. Kasta? Imbagak mat kan kuha nga agkumpare talang. Nga awan relasyon ta. Iso asan arumbang nga agimon. Marina. Amok akagura na kay tibagakan ka. Ngamnas ka na maamam tipod no ariknak. Ha? Pare Victor? Agayatakan ka, mare. Idi pa'y lang dati amarikriknak. Iso ajak kayat adang ran na kati asawam. Jak kayat makita kang agrigrigat. Adan asawak. Saan arumbang amariknam dayta para kanyak? Bay amlaeng nga ayatan ka, Marina. Ngem no masubadam iti ayat dahito ariknakan ka. Naragsaka kon. Agsarita taman Marina. Apay nanang.
Podno ka di nga adda relasyon nyo kan ni Victor? Ha? Kasta ti madamdamag ko. Kanayon kayo kanungamin nga goyog. Awan relasyon mi, Nanang. Naasawa anak a tao. Apay ko maamakirelasyon nak iti sa bali. Nasingpat ni Victor. Naanos a tao. Mayatibiyag na, taawan bisyo na. No kumaiso tinakiasawam, saan ka kumang agligrigat akasta ita? Nanang, Saan nakaarumbang asaktan man ang daya asawam? Tano saktan na ka, siya kon ti mangidarom kan kwa na. ni Nanang mat. Si kamot nga min. Baybay amlatan nga abuson na ka. Ha? Ay ayatak mat ngamin ti asawak, Nanang. Nga oray danugan na ka? Ay, o na yan apanagayat da ita. Ha? An-ano samkit di ya asawam nga awan serbina? Adon tinaitulong kanyak ni Victor, Mr. Lonely. Katkas lakayat kunti umanugot iti awis na, ada kamin ti agdan na. Panagriknakat matmatnagan ti riknakan kwa na. Gapo iti kinaimbag na kanyak. Umno ka di, ti inak aramidan. To'y pagayam mo, Marina. Pagayam Marina, saan amasulbar ti may sa aparikot, babaan iti may sapay aparikot. Ket ti isingasing ko, nasaysayaat, no adaywam paylaeng ti asawam, tapno di na kan madangran. Ngam di na kayat asawen, asinaamon. Bayam ama kaamiris, kat bigbigan na ti biddot na. Liklikam ti makirelasyon iti sabali, tas sikan tumatlaeng ti madadael, iti kasta nga aramidam. Bueno papagayam, ingkay nang ngagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marina, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. Mawatam, ha? Wan lakay. Naawatak. Di nakbibiyangan. Ngam, kasanon dagiti anak na. Naskan nga agiskwela na. Wanan bibiyang ko kada kayo. Makamo kayo na iti biyagyo. Saan lakay? Di na kami panawan. Makapabwisit kayo, Aaron. Mami? Sinaktan na kakadimanan ni Daddy? Saan, Marisa? Limtag manan day tapingping mo. Diniswan na ka manan. Naitugtog lang daytoy idinturon. Kaasi tayo mat, Mami. Adon ti utang mo. Awan pa'y kwarta tayo. Di ka madanagan, anak ko. Kabalak nga isakad ti panagbiag tayo. Un kaya, agasam man kit di daytoy limtag arupak. Make up ang basit tapno sana madlaw. Apay, Mami. Mapanak ag trabaho. Awan inted ni dati makwarta. Barang adda nateng amabalin ko ang magatang kan maila ko dita trading center. Sumurutak, Mami. Kadwaan ka. Apay anak ka sunglass ka, Linda. Napudot ti panawan. Asino na ita balasang akadwam? Iso dayto ni Marisa. Inauna nga anak ko. Nagsaya atin. Nakita. Ken mamamok iti personal. Kasmut la iti kapintas mo. Iti kapintas ti anak mo. Agyaman ak, sir. Anya, sir. Uncle, ti kayat ko ayawag mo kanyak. Nabayag kami nga gayam iti inam. Awan pa'y matinagsangpat anatang. Intayo pa'y agmerienda. O may ka, Marisa.
Umaykan. Nasingpet ni Uncle Murudi. Umaykan. Maala, si Kante agorder iti kanin tayo kada uncle mo, anak ko. Wen, Mami. Ijay ka counter nga agorder. Sige, Mami. Dinanog na ka man ang dilakay mo? Problema ti kwarta, Rudy. Allowance dagiti anak ko. Kan kasamatan ti kanin di. Ikang ka. Mabalin ka di matabaybayan kayo. Manuti ka sa pulang. Ada kwartak ita. Agyaman ak iti tulong mo, Rudy. Nasaya at kaunay ataw. Marisa, naitid ko ka din ti allowance mo, anak ko. Wen, Mami. Mapanak a grocery inton madamdama. Anya ti kayat mo agatangak. Inikan na kaday jay arudi iti kwarta. Saan? Kwartak daytoy. Nakita nga nyawatan na ka iti kwarta, Mami. Asino kumati sa baling asitgak nga saan nga iso? Adda ka di relasyon nyo? Awan. Anya ka di asaludsod dayta. Mami, dakas ti makirelasyon iti sabali. No addan asawam. Saan ka di? Ay na anak ko, awan relasyon mi. Agayim kami laeng. Kaya't naklaeng atulungan. Ammo na tirigat tayo. Ala, awate mo da ito allowance mo. Nakagatang kay ti laptop mo? Wen, second hand laeng. Kunak man no awan kwartayo. Inutang ni Mami. O sige, arami din tanti project ta dito yung laptop ko. Sige man. Imbag man ta laptop mo pagkaramidan ta iti project ta. Saan amabalin ayawid mo ti babaim dito'y balay? Tapay asaan? Balay ko mat dayto ya. Sige, aramidam day tataidarum ka. Anya? Saan akon abasta aguli maklatan? Jak itulok nga yawid mo dito'y balay ti babaim. Anya pa'y latar aramidan nyo! Pumanaw kayon iti babaim! Pumanaw kayon! Inyawid ni Daddy jay babae na dito balay? Wan, idiawan kayo. Ngam pinapanaw ko ida. Anyamatan ni Daddy. Saan na lang aruden nga aramiden dagiti responsibilidad na kasama? Mangyawid pa'y iti babae. Jak itulok nga aramidan na dayta. Uray anyang pa'y iti mapaspasamak. Wan gaya. Kumusta ti laptop mo, anak ko? Us-usar mo't laang. Wen, Mami. Ginatang ni Uncle Murudi dayjay. Kunak no inutang mo. Imbagakan ko na. Kat gimatang mo't adagos. Nasingpot mo't gayam at talaga ni Uncle Rudy. Wen awan bisyo na. Napaggraduan na mo't tandagiti anak na. Balo ka din, Mami? Saan? Si bibiyag pa'y ti asawa na. Kasanan numaamuan ti asawa na at tultulungan na tayo. Amangan numang parnoy iti gulo, Mami. Saan mo't siguro, anak ko? Ayun gayam, inton bigat, saan kayon nga ag-commute kadagiti kakabsat mo? Apay, Mami. Nakagatang iti baro alugan ni Uncle Yu Arudi. Ison ti mangitulod kada kayo ija eskwelaan. Oh, Marisa, apay asan ka ngagtagtagari? Mababainak namin kan ka, Uncle Rudy. Apay atultulungan na kami. Naibagak matankan ka, agayem ko ni Mami. Kasanon numaamuan ti asawam, nga adda tultulungam asabali a tao. Good provider ak iti pamilya, Marisa. Diyak iti baybayan. Iso siguro ti rason no apay nga agtutuloy latta ti panagsangpot ti swerte kanya. Kasi ita, nakagatangak iti brand new alugan ko. Wen nga rod, nagpintas to'y lugan nyo, Uncle.
Ni, asidagtan iti universidad apagis eskwelaag. Anyo oras sa malpas ti klase. Ano at oras ko? Umay kan tuman ng sukunan. Kastamad, dagiti kakabsat mo. Uy, bungga ka, girl. Ada nice car. Anang itulod kan ka itay? Nakita. Lugan ni uncle ko dayjay. Ada uncle mo a rich man? Adamot Ilugan naktuman mat ijay. Wento Iti kasta. Kasla akmat baknang akaskan ka. Mami, anya tinapasamak. Ni daddy yun. Tiniliw ti pulis katimbalod. Taapay. Natiliwan da ngaglakla ko iti illegal a droga. Anya? Amangan na saanan ang makarwar ni daddy yun iti pagbaludan. Mapantayo bisitahan ni daddy yun iti pagbaludan, anak ko. Apay nga itadaklaan nga umay bisitaan, ha? Saan ka ko mga agungot akas na? Daddy, binisita da ka. Iso asaan arumbang nga agungat ka akasta? Hoy, Linda. Denggam ti ibagakan ka. Anya day ka? Irwardak dito pagbaludan. Mangbiro ka itinalaing nga abogado amang hilaban iti kasok. Diyak kayat ti maibalod. Ammom ka din numano ti bayad ti bagbagam nga abogado. Kasanon ti panagadal dagiti anak na. Nuuna ti bagbagam a panangilaban iti kasong. Kayat mo asawan, baybay anak laang dito pagbaludan. Ammom mat adakas ti aglako iti illegal a droga. Ngam apay nginaramid mo. Mano ti pagad-adalak nga anak ta. Oh, sandak ang mabalin abaybay ang ditoy. Siyak pailaan ti ama. Iso anasken atulungan dak ang makarwar ditoy. Nabuyak ijay TV, tinapasama ka ni Daddy, Marisa. Nabuyam? Aduda gayam ana-aresto. Ngam iso tinaalaan da iti kaaduan at droga. Kasano daytan? Kayat na ang makarwar iti pagbaludan. Ngam, kasapulan ti dakkel agatad. Ay, kasapulam ti abogado ang mangilaban iti kaso na. Jak amon no pangalaan mi iti dakkel agatad. Dakkel a problema dayta a pinarnoy ni Daddy. Wen nga ron, idi pa'y laeng. Puro problema ti ipapaahin na kada kami. Puro sakit tinakam. Iso nasaysaya at siguron no maibalod. Tapno saanan ang makaramid iti kalukwan. Kan saanan ang masaktan ni Mami. Idi pa'y amad itirik na, Rudy. Ngam ita, ad-adan akim maro. Nakapsutak. Umayak kita madlaang di tabalayo. Ngam, ada ka di tabalayo. Ala, basta di ka baybayan. Urayan nak, umayak ron. Bye. Marisa, anak. Umay ni Uncle Yo Rudy dito'y balay. Kasta ka ni, Mami. Nagsakit ka. Kasano kamin kadagiti kakabsat ko. Di ka madanagan, anak ko. Umimbag ang matlaang. Ipanak ka no ni Uncle mo Rudy di ospital. Kasapulan ang maopiraan ni Mami yo. Di ka madanagan. Sigurado dagiti doktor. Asumaya at ti kasasaad na no maopiraan. Angam, awan kwarta pagbayad mi, Uncle. Ay na, kunakmat kada kayo, adi kay baybayan. Adula una yung tinaitulong yung kada kami. Panunutan dayta. Ta sino kumati agtitinulong no sana datayo. Agyaman ako na ikan ka, Uncle Rudy. Di ka agdanag. Nakasagana ak atumulong kada kayo. Kumusta ni Mami? Nayawid min, agpapaimbagan. Manumot nga daw nga absent ka. Win nga ron. Asino nga iti kadwa ita ni Mami medyo balayo? Ni Uncle Rudy.
Uncle mo ka di talaga? Saan? Aw-awagak lang iti uncle. Nakaanos kada kami. Agigyan ka di iti balayo? Italaang, taawan kadwa ni mami, no ag-eskwela kami. Adan samot relasyon da ka ni mami. Diyak mo. Diyak dinamdamagan Mabainak mo't amang damag. Kasanumot ngamin, naibalod ni dadim. Wan nga rod. Saan mi pa yan bisbisita? Apay ngay. Isuntumot lang nga unget no mapan mi bisitaan. Kayat na ti rumar iti pagbaludan. Ngam awan ti usaran mi akwarta para kankwana. Si kanton ati manggastos, inton makalpas ka iti panagadal mo. Congratulations, Marisa. Agyaman na kangkal. Gapu iti adu at tulong mo kada kami. Iso anak kagradwara. Kablaawan ka, anak ko. Thank you, mami. Ngam, apay akas lang nakalidliday ka. Ay, jakman na mo ko ni Mami, Imbes ko maamaragsakan ta nakagraduar kan. Tiyak malapdan dagsagit, anak ko. Mami, itatanakalpasa kon. Siyak mo't timang tulong kan ka. Kan kadagiti kakabsat ko. Nasaya day ta, Marisa. Intayon. Agawid tayon taaguro-urayan dagiti bisita iti balay. Celebraran tayo ti graduation mo, Marisa. Nagadugayam ti kapagyan nyo, Marisa. Imay dan sa amin di ti graduation party. Wen nga rod. Ngam idi agregregat kami. Awanda. Marisa, mabalin ka di nga agsarita ta? Wen uncle. Mabilang friend. O sige, urayan ka. Marisa, kalpasan da ito'y apanagsarita ta. Kaya't ko akasarita ni Mamim. Amok analiday ita. Taapay, uncle. Agpakada akon kada kayo. Anya? Ag-migrate kami ni JUS. Kaduak ti pamilyak. Uncle. Kaya't di mo baybayan ni Mamim kanda iti kakabsat mo, ha? Panawan da kami matgayaman, uncle. Anya nga rod. Adakat nga rod pamilyam. Panawon matayan nga ipaay ko tinaan-anay nga oras ko. Ken panawon ko iti pamilya. Wan, uncle. Kat ulitak manan. Agyaman ak unay iti adu at tulong mo kada kami. Addan masnop at trabahok ita, Mr. Lonely. Siya ti breadwinner iti pamilyami. Diyak matan kayat apagtrabahon pa'y ni Mami. Si Mardeng matan ti komunikasyon da Mami kan Uncle Rudy. Kat ti amak, adda pa'y laeng iti pagbaludan. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Marisa. Marisa, pagayam ko, agyamanak iting kapanang ipatulod iti kapadasam. Tay kunada nga ruden, awan ti panubok asaan tayo akabaala na sulbaren. Kasanuman kadagsenday ta panubok, basta kumamang tayo, iti apo anamarswa. Nasayat unay, ti impangrunam ti panagadal mo. Ket gapo iti dayta, saan na nakasapulan nga agsanggir kayo iti sabali, takabaalan yung ti tumakder, iti bukod yu asaka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musical scoring,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Kunani mama, kayat na mati umay agyan diti bagyo. Kayat na kanu mati umay makipagnaad kanyak. Tapno saan laang akadagiti kakabsat ko ang makipagnaanaad. Katun ah. Pampanunutak nga ro ti agbirok iti pagsarkak no umay ni mama. Iti kasta, ison ti pagawawirak. Apag iso. Agbirbirok da iti servidora, ijay karinderya pagtrab-trabahwak. Ijay kan nga agaplay no kayat mo. Tamno saan ka na marigatan nga agbirok pay. Sige man nga rod. Taiso pa di masapulak. Nagrigat mat ngamin nga agab-abang. Saad dapay kaninanang mo ti inauna nga anak ta o papawitan ta. Saan mo't ngamin akayat ni nanang mo, nga laon ta ditoy. Anya nga rod nga ay. Agsangit mo't ni nanang, numayadayo kan kuana ni Rico. Kasano, kat ni nanang tinangpadakal kan kuana. Dayta nga rod kat. Baybay akon. Tamok mat, nga ado ti sakripisyo ni nanang iti dayjay nga anak ta. Isun tinangaw awer sipud maladaga. Nagtrabaho mat gayam dito ni Daisy. Asino ay ti mga awer iti anak yo? Nagpabagyo ti inana, kat iso na ti mga awer iti anak ni. Di kasano itan? Saan kan ama kainom, numalpas ti trabaho, tagdamot tin gwardya. Anya saan? Saan nakaparparitan nga uminom? Sigud mat nga wan ibagbagan ha, no kasta nga ginumak. Ay kat nasayaat nga rod, tapalpalubusan na ka ni bakit mo. No kasta, mabalin tayo nga rod ti uminom, minton madamdama. Saan pa'y mat nga ita, pare? Ha? Kasangsang patlaw na ti katugangak. Kaslama't no makita na nabarter ka nga agawid, ket kasangsang pat na. Ay ket, iso ti ko nam. Agpalakas ka pa hilaing nga rod, kini katugangam. Talaga na mas gayam ti panagluto, Mark. Narwama kong ngagluto, mama. Manumat na natawan kong aglutluto. Kan day tabulalo, ti specialty mi ije karinderya paglutlutuak. Iso nga rod dayta ti ilukluk magko mama. Tinaimas aluto ti asawak. Ngam saan mat anasaya at ti sobra anataba anak ko. Agdayat ka kiti. Tamay mayat akitaan ti babae a sexy. Ngam tay nataba. Ayos lang kanya, nga oray nataba ti asawak, mama. Ngam mas healthy mat laang ti sexy. Isungag pakutong ka. Manon nga daw asahan tayo ngayon minom. Kaano ay ti plano ang panaginom tayo? Mabalin tamot sigurong ti aginom. Uray siya, makininom ako. Sigurado ka asan nga agungat ni bakit mo? Saan? Basta agpakadaak. Ibagak tulatan nga umuna nga agawid. Kat, anya nga tilutuan ta, pulutan tayo, inton madamdama. Tay sigud apulutan ta. Okay, mayat nga rod. Ay, mabidlang Awagak pa'y ninanang ko. Hello, nanang. Kumusta kayo ditan? Nasayaan kami mo't anak ko. Da kayo ngay, kumusta kayo mo't tan? Nasayaat kami mat, nanang. Awang gayam. Adda dito iti ina ni Daisy. Isu ti agaw awer iti may kadwang anak mi. Isu ang makatrabaho manan ni Daisy. Ay kat nasayaan nga ron ano kasta. Ay, sapay kumata ikatamon ti panagin inom mo. Kababain mo't iti katugangam no makita na kang agbarbartak. Nanang, amuyo mat. Asaan ko ama ikat ti panagin inom ko? Ay, sursurwam nga ikatan anak ko. Awang gayam. Nagpauitak manan iti kwartayo. Ay, agyaman na karon no kasta anak ko. Ay, niri ko nga nanang. Mabalin ka diya kasarita ka. Ay, mabiit laang. Taitod ko kuan ato'y cellphone. Hello, Tatang? Kumusta ka, anak? Ayos lang, Tatang. Kumusta mo't nga iti panagadal mo? Kas iti sigod, nangatulat ta dagiti grado. Nasayaat nga ron no kasta. Kano kayo manen nga gawid dito'y kadaading ko? Mailiwa kon kiniading ko.
Sige. Ibagak to kan ni nanang mo. Tagawid kami. Uraik ti panagawid yo ah. Wen. Sige pa nga rod. Bye. Muna kan nga gawid Aginom kami pa'y kan ni Pari John. Alam to'y nabati asweldo. Nagpawita kon kan ni nanang. Ay, ipagarup ko no saan kan nga aginom. Tamanipod simbangpat ni mama. Kat saan ka na naginom? Nga po tama pa inaklaeng. Ngam talaga asaan kun amalabdan. Makain inuma ka talaga. Iso pangasim Umunakan. Taginom kami pa'y. Sige nga, Rod. Basta di ka unay agpakarabi Kat adapay trabaho tayo intun bigat. Un ka di. Di nakpakadanagan. Amok ter aramidak. Alan bakit? Abaya di mo kaya ti agpaarakop kanya ka. Anya ka matan, Mark. Makaturturog akon. Intun bigat tulitan. Apay ka di akasta ka. Siguro, addan sa baliman niya. Ay, saan ka kadi amabaintan ni mama? Amang numangag na ka. Awan bibiyang ko, ore mangag na. Dayta ka timadikan ka numabartag ka. Saan ka makaaw-awat? May manugot ka kumao, dinalpas. Saan nakapilitan no saan ko akayat? Nabanugak, kat kayat ko ti maturog, kayat ko ti aginana. Salbag kiti ti kasoy. Ala, agkape ka. Tapno maikat ti hangover mo. Agyaman nak, mama. Agininom ka kayam. Maditi kasta abisyo. Malaksid ang madadaal ti salunat mo. Ibusin na pa iti kwartam. Isuntumatan ti pagapaan nyo iti asawam. Mama, palubusan nakmat ni Daisy nga ginom. Nabayagan nga inumak. Katjakon kabaalan aliklikan. Taisukat nga ro ti agas ti bannog ko. Awan na saya at aturungan ti tao akas ta ti panagrasrason na. Awan dudurasan ti biag ti tao amang nginom. Mama, saan kami paimot anagbisin ka ni Daisy? Saan ko paimot abinisin ti anak yo? Kat, mapna kalatan iti kasta klase ti panagbiag. Agab-abang kayo. Mang panunot kakitde iti pagdurasan ti pamilyam. Saan kat nga arak ti pagalistuam. Masurunak iti katugangak pare. Prinangkanak iti agsapa. Anya timbaga na pare? Kaguran na ti panagin inom ko. Awan kanududur asan ti biag ti tao amamartak. Ay, awanin nga rod Saan ka na makainom pare? Naglaingan day diya bakit? Abay, iso timang pakpakan kanyak. Ta isuro nakit din iti aramidag. Pagawidak to pay. Anya? May turad mo pagawidan? Diyak lang amin maidiretsukan ko anak kahit. Ibagak iti asawak. Tapagawidan nan. Kasanon, no di na kaya pagawidan ti inana. Inana day jay, bro. No saan na kaya tapagawidan? Oh, di pagtalawak idadwa. Anya? Maaramid mo day ta? No isakit na ti inana. Dinasaysaya at asumurutan iti inana. Anya? Madlaw ko aliklikli kamatan ni mama. Man nakibiyang launay ti inam. Apay akas tamotan ti panagsasaom iti inak. Isutiin mo na ang nagsao kanyak iti madi. Kat, agpay sumati bagbagana saan ka di? No kasta, pagsarsaritaan dak nga gina. Dinamag na kanyak, no apay apal palubusan ka nga gininom. Kat kinunak, asaan mo akabaulan nga ikatan ti panaginom mo. Kat ikunana, adda ka no kanyak amang kontrol kan ka. Adda ka nun pamilyam, kat rumbang laang nga isardeng mo ti aginom. Apay, nagbisin ka na ya iti sidong ko. Wan, sa anak pa ang nagbisin. Ngam ti kayat ti mama, kita haam mo ti masakbayan tayo. Awan ka no pa'y balay ta. Rumbang ka no nga gurnong ta. E di awam pa'y ti inam iti sidong ta. Awan problema. Angam ita, tila maten pakibibiyangan na. Isuan na saysaya at no pagawi damon. Anya? Talaga saan ka mabagbagaan, Mark? Amom lang aruden akaguran ni mama amabartag ka. Ngam agbartag ka lata. Awam bibiyang ko iti inam.
Saan nga iso timang bibiyag kanyak? Isumawang karbangan na amang kontrol iti kahit kong aramidan. Saan maabastos ang tinak? Awan magkarbang ang amang bastos kan kwa na. No saan mo akayat abastusak? Pagawidam, tadyak kayat ang makita ti rupa na dito'y balay. Nabayag nga an-anusan ka, Mike. Ngam day ti apan ang bastos mo iti inak. Saan ko ang mapalabas? Apay saan na simrek ti asawam? Nasakit sa tinakam na kadagiti imbagbagak iderabi eh. Ha? Ang aldawan, awan pa'y lang. Diyak amo, doon niya ti imbagbagakan kwa na ti inana. Ti amo da nga ta, nakaturog akpay, iti agsarsarita da. Hangam, dengdenggak nga ibagbaga ti inana. Noan niya kano ti kinay kayat ti anak na kanyak. Adda kanumat itsura ti anak na. Ngam apay kano, asyak ti kinayat na apangit lang aruden. Pangit pa'y kano ti ugalik. Ne. Apay nga agkatawa ka? Ah? Kaya't ka di asaunday ta, apangitak? Kwa, pare. No, adda nga min guraken ka, ti may sa tao, pangit ti panagkita na ken ka. Iso siguro, akas day tinaibagana. Ne, apay ngay. Kaslawan mo tao dito'y balay. Ne. Awan matandang iti daddo maagamit. Sumurakak iti kwarto mi. Ne. Awanan dang iti kawas ti asawak. Nukas ta, pinanawan na kon.